So guys, Haley introduced me to, what's this called? Mukbang. Huh? Mukbang. What? My correct correct people dem, Davido don carry him pikin wey dem dey call am say Hele go shopping. Now people come dey talk say him dey do am to pepper Sophia. Say just wan show Sophia say na she dey lose, as she no gree make her pikin come dey close to am and all of that. Some people say, ah, why him dey childish like this? Must you carry your pikin go shopping, come dey video for once in a while shopping, while others give Sophia woto woto? Say, see as she dey deprive her pikin of all the benefits wey the pikin suppose to dey get because of her own selfish interests. My correct correct people dem, no be small thing o. The narrative don change o. Now it's no more father of the year o. It's no more bestest father in the world o. Now na dragis dragas. These are the fruit of saga. Na saga fruit be this. Anywhere where saga don dey, na so you go dey see things like this. So this is Davido enjoying Rema's music with his daughter. And they match am, and they match am, and they match am. So then they just dey sing, dey go, dey drive, dey go, while they go to go shop for am. So let me show you that daddy loves you. Let me spoil you, my daughter. No be small thing o, my correct correct people dem. Although some people dey talk say Davido dey give Hele mama pass wetin dey give Sophia, because if you convert money wey Hele mama go dey spend for housing and all those things for America in a year, convert am to naira, say e go pass. My correct correct people dem, me, I no know, I no know. But make we watch this. Guys, Haley introduced me to, what's this called? Mukbang. Huh? Mukbang. What's it called? Mukbang. Mukbang. So apparently this is mukbang. I'm forming my own cloud. Huh? I'm forming. Haley, look at all the things you bought. I'm forming my Only you. Never finish my year. At least you bought for your cousins and that was sweet of you. Yeah, I want to. You like what you watching? Yeah. What's it called? Mukbang. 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 My correct correct people dem, no be small thing o. Davido just dey show us how him dey enjoy him time with him daughter. And now some people don dey look say, oh, this is a message to Sophia. Say toh, shebi you say you wan hide your pikin, hide o. Na only you do that table. As other people, they no hide their own. And they are enjoying the benefits. My correct correct people dem, no be small thing o. See the kind shopping wey him go do for him daughter. Now many people now come dey talk say, Sophia, see wetin you make your pikin dey miss. Just look wetin you make your pikin dey miss because of bitterness. If you and man no dey again, why make the pikin wey you born with a man suffer because of your own emotional things? Many people dey talk different things. Some even come dey applaud Amanda, wey be Hele mama, say Amanda try o, wey be say she no use her emotional trauma, use all this kind thing take block way for her daughter. At least she still dey allow her daughter enjoy her papa and all of that. First person say, when your mother gets sense and not a greedy olosho. The second person say he takes her shopping once in a blue moon and posts it on social media so you all can tag Sophia a bad person. The narrative he, his family and team created about Sophia and fed to the public since 2015 because she did not allow them take Imade away from her. Karma does not respect religion, wealth or popularity. It visits everyone. It's a matter of time. First person say, I won't be the weapon fashioned at my kids because of my own selfish reasons. Amen. The second say, and Sophia is busy depriving her daughter from the glory dey play. Then they talk say, we all know that he wants to pepper her with that and nothing else. Next person come say, Sophia will post Imade tomorrow to chase clout. First person say, but you dey pay this one school fees, you no dey pay the other one, and you dey expect her mama to free her with you. Who does that? The next say, so you have to show the whole world cause you took your daughter on shopping. Limo Davido. Then the next say, Hele is so beautiful. Out of all of Davido's kids, she's the one who looks his carbon copy, in my opinion. One of the disadvantage of saga be this. Anything wey you do, people go begin to dey read meaning into. As this saga don happen now, if Davido post any of him pikin who he wan pepper Sophia, it might be true, it might not be true. But how we say this saga no come out now, we no dey aware. E for be the normal story. Oh, he's a good dad. Oh, Davido dey try, father of the year. All those compliments. Fa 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 o. You no dey get them again. Better breeze don blow, fowl nyash don open. For me o, I go share the blame to both Davido and Sophia. Na just how the level be be that. I go share the blame to two of them. I no fit give only to Sophia. I no fit give only to Davido. Na just how the level be be that. All right, so my correct correct people dem, me I wan drop mic loko. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.